Be ako, be. Sige lang. Naka-video na. Sige na. Naka-start na eh. Ina, wala na. Say hi, oy. Oy, hi. Hi. Oy, mang-graduate na tanin nyo, oy. Bye-bye. Bye-bye, say hi, oy. Rafael, I love you. I love you. Ikaw, hi, oy. Hi. Say hi, kawaton. Hi, oy. Oy. Hi. Hi, oy. Hi, oy. Hi, oy. Siyempre, ang pangit nga nang ikaulaw man, shoot. Hi, oy, galukgok. Picturean sa nato, be. Hi, hello. Hi, oy. Kumusta naman, oy? Magbuwag-buwag na tanin nyo. Asa man? Okay ra mo pamilat? Ikaw, oy. Ikaw, oy. Okay na, giigang. Okay ra. Okba sabi, okba. Ikaw, oy. Nangawat man daw kayong mong mama. Hi, Jessa. Hello, photogenic si Jessa, oy. Kaboy. Photogenic. Ikaw, Chriselle. Hello. Hi, oy. Nikki. Hi, oy. Hi. Kawatan, oh. Spotted ang kawatan. Ay, oy. Hi, Ismael. Magbuwag-buwag na ta. Di na ako kakapi sa imo. Di na ako katundog. Hi, oy. Hi, Silva. Hi, oy. Hi, hi. Kasi uwagan. Hi, oy. Ay, hi, ay, bye-bye. John Boy Kawatan. Dira ba ka gwapay na lang? Hi, oy. Galok-gok. Hello. Hi, oy. Say hi. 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 Hi! Bye-bye, oy. Mga tao diri mga bogbilat. Labaw na ka. Ali, dali, patang Stop, Goran.